forum ni kun. Kɛ ɣöö ruac nan go̱o̱rä ɣöö bä lat jɛn ɛn. Ɛ dɔ̱ŋ cä bi lɛ jäny ɛlɔ̱ŋ. Yɛn gaat Panyijiar. Bä tok kɛ yɛ. Täämɛ dhɔr Nuäärä cia nɛn cɛ däk. Kä mistake ɛnan la kɔn a lät kɔn Nuääri. Naŋ na rɛy lɔkä la good example. Täämɛ cä ŋa̱c ɣöö ci Makal Kuɔl kɛnɛ wut cɔal i̱ Bol Anuäär. Tëë ca rɛy lɔkä ca nööŋ da̱a̱k kɛn. Täämɛ kɛ tɔ̱n ci wä dhɔrun tɔ̱. Min bi tuɔɔk rɛy dhɔaarun. Ko canɛ ŋa̱c kɔn Nuääri bä cie mi la lat kɛ jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Panyijiar kɔn ti jɔc ɛ wee kɛ kɛn the only Nuääri in täämɛ ti dhɔriɛn kɛɛliw tɛ intact. What I mean ɛ wee Panyijiar kɔn ti ɛ jɛn the only kɔn ti rɛy Nuääri kɛɛliw. Mi ji̱kɛ cuŋkɛ ala ji̱ Panyijiar. Thilɛ ɣöö kumɛ, thilɛ ɣöö di, ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɛmɛ riɛw Nuääri kɛn. But then advice tɔrɛ go̱o̱rä ɣöö bä kulɛ la̱r yɛ jɛn ɛn. Feeling ɛ te yɛ tämɛ jɛn feeling ɛ la tekɛ kɔk kä Lɔw. La Lɔw da̱a̱k guiy ɛ ɣöö bä rɛy lɔɔkä ɛ duŋ lɔɔkä. La guɛc kɛ yɛ ci gat lɔɔkä. Cɛ na dee kɔk raar. Ɣän guäärä jɛ ɣöö mistake ca la̱t ɛ Lɔw cuɔrɛ lät. Kɛ ɣöö mistake ca la̱t ɛ Lɔw. Bi ram mi jiääk, bi raan duɔ̱ɔ̱r mi jiääk bɛ la̱t ɛ wanɛ mɔ. Ciɛ wur cɔal i̱ Bol Makuëëc. A good example. Bol Makuëëc mëëdan ca päl tëë dhɔr yɔal i̱ Padi̱ŋ ya wä gari ci na dee nyieny kɛn ɣärɔɔdiɛn. Ca Bol Makuëëc ya päl rɛy nath wanɛ mɔ. Min kualɛ go̱r ɣöö la̱rä yɛ yɛn nɛɛkɔ kä Panyijiar. Ɛ ɣöö yɛn cuarɛ mi ciek kɛ mëë ca la̱t ji̱ Laŋkiɛn. Ala ji̱ Nyirɔl cuarɛ bi jakä ɣöö bɛ cop dhɔrun. Bia raan nɛ lätdɛ mi jiee wanɛ ba wee i̱ dho̱l cieŋ a gar päl jɛ. Run bɛ wä luny ŋäc yɛ. Ka da̱k i̱ da̱k rɛy lɔɔkä. Cɛ dee lɛ gɔaa ɣöö dee dhɔn Nuäärä mi dɔ̱diɛn dee da̱k ciec jɛ kɛ neglect. Kɛ mi la̱t kɛ tëëd ɛna. Te Makal mɔ cɛ wä ba ram mi kɛl ba ku ɣöö mi la jiäk kɔn Nuääri lo̱ŋ. Ɛ ɣöö ɣam ni ciɛ duundan. Bi raan mi jiee la̱t ɛ wanɛ mɔ ba raan diɛw ɛ ɣöö ram mɔ diɛw ɛ jɛ kɛnɛ enemy i̱ dɔ̱ŋ ɛ ku communicate kä ba wee ram mɔ ba päl bɛ te rɛy nath. Kanɛ mɔ duer mi jiee ɛlɔ̱ŋ gɛɛrɛ. So ɛ ɣän nɛ yɛn ji̱ Panyijiar tiɛtdɛ rɔɔdun. Dhɔrun bɛ da̱k. Bɛ lɛl i̱ da̱k ceri rɛy lɔɔkä. Ku ɣöö duer in bia duer. Ɛ ɣöö mi wä ram mi kɛl mi wee mi jiääk mi wee wä lɛt. Bia wee ba päl. Ci mëë cakɛ päl ɛ Lɔw, mëë cakɛ päl ɛ Lɔw rɛy lɔɔkä tɛɛr in tämɛ. Ciɛ Patot, Patot ɛ päl kɛ. Ɛ bɛ nyuur kä wa̱a̱t. Kɛ run bäkɛl. Tämɛ ja nyuur kä Laŋkɛn mɛ ruac kɔn. Cɛ duel walɛ di̱i̱t kɛnɛ Mabor, duel walɛ di̱i̱t kɛ Bol Makuëëc. Ɛ la nöŋ nan ɛ Panyijiar ba nöŋ kä Laŋkɛn ɛn ya dääkɛn. Kɛ ɣöö cakɛ päl ɛ wanɔ. Cɛ bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bɛ dit ni ram kɛl mi dɔ̱ŋ biɛ liŋ mi wiaa mistake ɛmɔ ca la̱t rɛy lɔɔkä mi wiaa lɛn i̱ lät kärɔɔdun. Yɛn ji̱ Panyijiar ɛ bia lät kärɔɔdun. Ŋa̱c jɛ wä Panyijiar bɛ lɛn i̱ cier rɛy lɔɔkä. Kɛ ɣöö kɔn Nuääri mi jiäk kä kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wee gar kɔn canɛ lään. Canɛ la kuanɛ lään kä mistake mi ci tuɔɔk. Ɛmɛ panɛ ci na nän yɛ panɛ yɛ wanɛ jɛn banɛ wä loc thi̱n runi bɛ kɔn wä nyɔn in ɛ nyɔk. Kamɛ ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä. Cuɔrɛ lɛ go̱r wä dee lɛ tuɔk i̱ yɛn gar Panyijiar gar. Cuɔrɛ lɛ go̱r nɔ. Nuääri banɛ lään inɛy. Bi raan mi jiääl a lätni ɛ wanani wanɛ ba wä ɛ pɛlɛ jɛ bɛ ŋu lɛl, bɛ ŋu lɛl i̱di raan. Ni kä during Ŋundɛŋ. Cia liŋ mëëdan kɛ ɣöö tämɛ kɔn Nuääri. Cia liŋ ɣöö mëë bapä märit na dhɔr cuali Padi̱ŋ ɛ cɛ ci Bol Makuëëc cɛ kulɛ kui̱ tämɛ ɣöö Padi̱ŋ mɔ tɛɛr yɛ. Mëë ba bä märi ja̱a̱ŋ ciɛ ɣöö tëëkɛ nuɔ̱ɔ̱ri ci jiɛɛn ti la wa pälɛ kɛ ba ŋu lɛl mëë nyi̱i̱ŋ kɔn kɛ liŋli̱th. Ba wä pälɛ kɛ ba ŋu lɛl cukɛ wä cuɔ ja̱a̱ŋ wä nööŋɛ kɛn. Mɛ ba kul bä märi kɛ Padiŋ. Ala history la kuɛ repeat rɔɔdɛ over and over and over and over again. Ka nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k ga̱a̱r. A ɣän i̱ yɛn tiɛɛdɛ rɔɔdun. Yɛn ji̱ Panyijiar. Makal cɛ wä ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö gaar kɔn ti la gaar nuɔ̱ɔ̱rä kua yuuth nikɛ. Kua yuuth nikɛ ɣöö ba dhɔran ba bi dääk kɛn. Makal ca jiɛ ɣöö ɛ youthful idiot. Thilɛ wec mi ŋäcɛ. Cɛ wec lɔɔkä bi dee niɛ dumi ram mi ŋäc ŋɔa Makal. Niɛ ta̱a̱ ku cuuc kɛ gaat inɛ kɛ ciötdɛ. Kä cuɛ lɛ bä kään i̱ li̱th derɛ nyɔk go̱rɛ ɣöö bɛ wä kä Panyijiar a ba mi ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä ba nyi lɛt i̱ nyɔn i̱ leth jɔɔdɛ. Ba cikɛ kɛɛr. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ wec mi ti lɔɔcdiɛn kɛ na Makali. Pek raan kɛ ɣöö mi ca bi moc kɛ mi camɛ. Cɛ thiec ɣöö kä kuän ɛmɛ mɛ käm kɛ ji̱ ɛmɛ kualɛ ka̱m ɛ ɣöö di. No. Makal duŋ mi ɛ wur mi la cär kä rɔaadɛ bi raan la wä nyuur. Kɛ ɣöö diɛw jɛ Makal tɛ gaat. Ɛmɛ cɛ cum ni ɛn gua̱a̱r I don't think ɣöö dee kään thilɛ gaat. Let's say ɣöö tɛ gaat. Gaat ni jɛn cɛ dee car. Mëë ci tuɔɔk da̱k di̱t ëëdan ɛ cɛ nɛy rɛy lɔɔkä. A ɣöö dee ciötdɛ lɛ ni nyɔn i̱ keeni. Ci dee ŋuɔ̱ɔ̱ri lia̱a̱dɛ. Kuäär raan la wi̱i̱ guur ley la cäri mäth. Ku la wee ram mi lätni ɛmɛ cärkɛ mëëdan cieen, I don't think wee ɛn nɛy dee kɛ car kɛ jɛ mɔ. Kɛl ɛnɔ. Ɣän i̱ yɛn ji̱ Panyijiar. Ni ɛ rɔɔdun. Ram ɛ kɛl la bia la kuɛ suspect ɔ. A ɣöö ramɛ, gaari ramɛ diw nɛy ci tɛk connection kɛ ji̱ kumɛ. Cuɔr jɛ pärɛ idun wuni. A jɛn ci rɛy lɔɔkä nööŋ da̱kä. Riet rɛwdɛ tu nɛy ti kɔn tekä United States. I believe a ɣöö ruac nan ɛ liɛŋä. A ɣöö thuɔ̱k cär mëë cä lat pan. Ɣän bä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. A tämɛ nɛɛnɛ jɛ ɣöö te US tekɛ election. Mi ca too late kɛ ɣä dɔ̱ŋ bɛ tuɔɔk kɛ July, okay, malec, ca too late kɛ ɣä. But mi ŋuɔ̱t ni̱n nhiam. Advice dee min dee la̱r yɛ. US cɛ rɛ ta̱a̱ tekɛ South Sudan. Kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. South Sudan mi kenɛ gɔaa. Cäŋ ku raan wee ɣän bä rɔɔdɛ cuŋ i̱ United States i̱ kɛ wee ɣän cuɔ̱ŋ rɔɔdɛ kui̱ gan kɔn i̱ riaw. Ɛ cuɔ̱ŋ rɔɔdɛ kui̱ kä wee United States te i̱ mi ram mi thil lɔcdɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Kä wee dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä ja riaw nä. Ni ro̱l Nuɔ̱ɔ̱rä. Cäŋ bia kuany bä naan ni rɔɔdun. Kɛ ɣöö tiɛtdɛ ruac ɛmɛ gɔaa. Ro̱l Nuɔ̱ɔ̱rä min jiäkä kä South Sudan, ɛ jɛn pen kɔn gɔɔy kä Australia, ɛ jɛn pen kɔn gɔɔy kä Canada, ɛ jɛn pen kɔn gɔɔy kä United States, ɛ jɛn pen kɔn gɔɔy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mɛ li̱w kɛ gaat kɔn kä Libya, li̱w kɛ gaat kɔn kä Kenya, jɛn nɔnɔ tämɛ kä Ethiopia, ni ɛ walɛ ya na ni ɛ walɛ kä Abuɔl. Ɛn ni ɛ wä jiäk dhɔran kä South Sudan. Ram mi ken jɛ nɛn ɛnɔmɔ mi wiaa kueny kɔn. Ɣän kɛ luk ciɛ ram mi la dual kɛ wä bä thuɔ̱k bä lar. Mëë ca wur cuali Gaa Cɔk Cɔk mëë ca kuany. Cu bi yieen in Karpit Cɔɔni Katum wee rɔɔdɛ guɔ̱r guɔ̱r la general. Jani dhɔt Nuɔ̱ɔ̱rä nɔ. Mi ta̱a̱ kä US dee bo̱o̱r kɛ Gatdɛɛth, wur cuali ŋa̱t däŋ. Gatdɛɛth Thuan. Ku la wee ɣän kɛ luk ci ɣän ram la nhɔk wee bi kɛ Nuɔ̱ɔ̱r community bɛ da̱k. Let's say wee mi cɛ happen wee bä tekɛ United States ni. But kɛl mi cä nɛn kä Gatdɛɛth Thuan. Dhol tɔ̱ nan derɛ wec derɛ lät ikä. Mëë pen ɛ wee bɛ tem bɛ la̱t. Ɛmɛn mi bɛ dɔ̱ŋ bi kuäärɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱k ɔ. Ɛ jɛn division nan tekä community dan kä ni ɛn tekä South Sudan. Mi ken ma tekä South Sudan ɛ ken ɛ thuɔɔk ken kɔn wi̱dan la̱th thi̱n. A ɣöö dhɔn Nuäärä ba käm raar ɛ ri kä nɛmɛ di. Cäŋ canɛ raan kä United States, cäŋ canɛ kuany ram mi gɔaa mi tëëdi. Mi ciɛ focus dee ɣöö bä ma tekä South Sudan ɔ i̱ bä rɔɔdä mat thi̱n kɛ ciöt Nuäärä ŋuɔ̱t ɛ thil gua̱a̱th banɛ wä thi̱n. Mi ken raan lɔcdɛ la̱th kä ɣöö ro̱l nath ɛn ro̱l Nuäärä, ro̱l nath ɛmɛ. Ɛ Nuäär nation. Gar bɛ ben raar rɛy ri kä nɛmɛ di. Ɛ bɛ cu lan i̱ ɣöö ɣän bia kuany kɛ ɣöö ɣän la cuɔ̱ŋä kɛ Riek Machar. Kalam pa̱rä. Ɛ ɣän la cuɔ̱ŋä kɛɛl kɛ General Gatwec Gatkuoth. Ɛ ɣän la cuɔ̱ŋä kɛɛl kɛ Gatwec Duel. Ram ɛ thil bɛl rɔ kɔn. Rɛwdɛ min kualɛ go̱r ŋa̱c yɛ ɣöö nɛmɛ gua̱a̱th ɛŋudɛ. Kä yɛn gaat US. Te mɛ tɛn nɛy ti gɔw kɛ ɣöö cä lar ɣän Gatluak ciɛ ram mi la dual kɛ ɣöö bä thuɔ̱ɔ̱p bä lar na. Tɛn nɛy ti gɔw di ci ruëëc ɛn tämɛ. Ɛ kɛ ruɔ̱n ɛ pay wä. Ey, nɛmɛ cɛ bi la kuäär Gaa-jiök. Ey, nɛmɛ cɛ bi la kuäär Lɔɔkä. Ey, nɛmɛ cɛ bi la kuäär Gaa-jaak. Ey, nɛmɛ cɛ bi la kuäär ji̱ Bentiu. Okay. Kä nɛy tin gɔw tin dee kɔn kulɛ ti dee dhɔn Nuäärä ka̱m raar. Ba raan jiɔ ci bi ruëëc kɛ ɣöö ji̱n pay Gaa-jaak ruëëc pan yɛ wanɛ. Ey, pay Lɔw ruëëc pan yɛ wanɛ. Ey, pay Gaa-wäär ruëëc ni yɛ wanɛ. Ey, pay, okay. Kä ciɛ jɛn kun ëë la lar jɛ ɣöö duŋ mi Nuäärä kɛl. Dee cua guɛc kɛ ni ram mi nan in ciɛ kä UN mëë bikɛ nɛ kɛ liŋ li̱i̱ni. Mëë ca bi guic kɛn. Mëë dan thilɛ ɣöö ba na cɔl i̱ white people. Thilɛ kä kɛ white nini. Mëë ca bi guic ɣöö mi wi̱i̱ wä lar ɣöö ɣän i̱ bɛ̈k rɔɔdɛ German. Ca Trump ya dee kuany in tämɛ. Kɛ ɣöö Trump mi lar ni ɣöö ɣän mëë dan guɔ̱ɔ̱r raan Germany. Dee wee tekɛ connection kɛ nath, tekɛ connection kɛ nɛmɛnɛ. But cuɔ wä mi cuɔl i̱ white cuɔ bɛ ka̱m raar. Can bɛ kulɛ protect. Ca bi lɛ gui̱n wee mëë dan i̱ ji̱ raan Scott, ɛ ji̱ raan ŋa, ɛ ji̱ raan ŋa. A cäŋ ni ji̱ raan Russia. Kä ci kä alɔŋ a ci te kä United kɛ run ba i̱ cɔl i̱ ji̱n white person. But mi ŋut kä Russia ca bi cɔl i̱ white. Kä riɛn ɛn a ɣän i̱ yɛn Nuääri kä kɔ ti kɔn te kä United States. Wuni mëë lar nɛ yɛ wä Nuäär duŋ mi kɛl. Cäŋ mëë ya wä naŋ ɛ jiäk ɛ nɛy ti kɔn ɛ la ɛ nhöök kuääri diaal. Cuɔ ŋa̱cni wä ɣän i̱ Gatluak ɣän latdä ni wä i̱ ba mi cɔal i̱ Nuäär community i̱ ba ciötdɛ ba cuth. Ti bi na wä kä organization mi cɔal Nuäär ɛ kɛl. Ram mi jiöc ji̱n ɔ ram ɔ cɛ cär kɛ run. Tɛ nɛy ti gɔw ti dee Nuäär community dee kä lät kä ɛn tämɛ. But kɛ wä Gaa-jaak. Ca nhök ɣöö ɛ kɛ wä Gaa-jaak. Ɛ i̱ kɛ wä Lɔa ca nhök ɣöö i̱ bɛ ben i̱ kä mëë pay Lɔa ruëëcni ɛ pan yɛ wanɛ. Yɔ mi ca Gaa-jiök ɛ ca Gaa-jiök ca yɛ go̱r. Mi ca Gaa-wäär ɛ ca Gaa-wäär ca yɛ go̱r. Ɛ ca Bentiu mɛn ɛ ca yɛ go̱r. Kä kuɛ la ŋa bia kulɛ go̱r ɔ.